ba tongthok abo phaiya kabang ya. Phainai samung tangnai rok se. Khapangni hamjakma yapharo. Norok chongma jora rimani bagwi chini kokno Tripura hasteo chwng pirnani sujuk manmani bagwi chwng tini press meet khlaimani asol uddesho wngkha chwng joto saimano koyek mas ageo TTAADC prosason chakri naharkha 120 jonni chakri, Group D ebong Group C ni. O chakri naharmani chini sikla bodol, Tiprasa sikla bodol hinwi kwtal kaisa student rokni, youth rokni, sikla bodol rokni organization borok PIL file khlaikha chini Tripura High Court o. Borokni je PIL file khlai je justification sanmani, abono chwng TSP ni wngwi khabai khukbai chwng somorthon khlai. Somorthon khlaimani karon wngkha je chwng TTAADC chakri naharmani aboni against o chwng kok saya. Chakri naharnani nango. Tiprasa rok kwbangma tabuk samung manya, pass khlaijak, achuklai tongo, chakri manani bagwi lama naharlai tongo, chakri manya. Chakri naharnani dorkar no, kintu o chakri nahar thanio je system tei borok chakri naharkha, abo sompurno oboido wngwi, karon chwng joto saimano Supreme Court ni kaisa standing order tongo je chakri naharnani hwnkhe jekuno autonomous body phano hindi, government phano hindi, chakri naharnani hwnkhe newspaper publication ma khainai, notification ma khainai. Bini jabotiyo je process tong, o process no fulfill khlaiwi, interview theke arombo khlaiwi, fulfill khlaiwi chakri naharna nango. Kintu i khepo je chakri naharmani TTAADC prosason chwng nukha borok o process fulfill khlailiya. Taile chwng saimano je o chakri naharmani pura backdoor twi borok naharkha. Hwnkhe tini sikla bodol rok, Tiprasa sikla bodol rok je thangwi bichar sanmani, chwngbo i hani bwsa, chwngbo ma phasano kosto khai lekha porijak, taibo kwrwi bwsa, hajar hajar kwrwi bwsa rok, khai chanai bwsa rok lekha pora poriwi chwng bekar achugwi tongo. Chwng o chakri chakri naharkha chwng siya. 120 jon chakri bahai khe naharjakha. Abono no twiwi borok public interest ni ekta PIL ekta obo khlaikha, High Court o appeal khlaikha. Tini aboni sunani wngwi tongo, first sunani. Abo High Court ni matter, chwng o matter no twi kuno kok sanani chini odhikar kwrwi, sompurno High Court ni bepar obo. Chwng chini kok kahai se je sikla bodol rok je bichar sanmani High Court o thangwi, o bichar santhanio chwng borokni logi tongo. Morally, physically, financially joto rokomni chwng borokno help khainai. Ebong chwng saimano bwskango borok ADC cholo obhijan khainai. State government already rai nokhorkha, GRBT chakri naharmani borok transparency maintain khaiya, number kaham mannai rokno chakri riliya, merit maintain khaiya, number hamya mannai rokno chakri rwi paikha, abo High Court theke already sajakha. Within 2 month, 4 mas bisingo norok somosto kichu maintain khaiwi chakri naharnai wngthu punorai. Chwng manoniya High Court no chini party ni pokho wngwi chwng hambai yapharo, tamni hinkhe je songbidhan ni je raida tongmani, songbidhan ni bisingtwi je Tipra hani, Tiprasa rok phano, wansa rok phano, somosto ongsoni jonogon, borokni je moulik odhikar, o moulik odhikar ni rokha khlai High Court je ruling romani, je rai rimani, abono chwng khabai khukbai yachagwi tini chwng sonmelono saklainani muchungo. Hwnkhe abono main issue, chwng borok bai tongo, sikla bodol bai tongo, chwng sikla bodol no chubanai, aswkno ang GS wngwi chini party ni pokho theke ang saklaikha, chini taibo chini satai point tongo, bono sanani bagwi ang chini manganang president Ata Sriram Debbarma no koinai, chini Ata Dinesh bo tongo, vice president, chief organizing secretary Sojol Debbarma bo tongo. Tini press meet o ang puilano chini president, manganang president Ata Sriram no koinai sanani bagwi. Hambai. Puilano ang chini sangbadik kiching songno ang khapangni hambai yapharo, tamni hinba norok bai ura mura malai phano kisa lerwi tongkha chwngbo norok bai malainani. However, chini GS saiklangmani a base no twino chwng kok salainai. Tinini press meet ni karon khe obono chini GS je saiklang thangmani abo je chakri chwng tlangmani o chwng kuno mana khlaimani kok ya. Chakri tlanga ebong agibo TTAADC onek chakri tlangkha. Chakri tlangmani puilano nango thajimo sajaka advertisement ma rwo. Aphuru aboni pore khe bwswk aboni pore executive committee o financial approval nango. Aboni pore se process khlaiwi chakri tlangjago. Kintu tabuk je khnakha financial approval bo kwrwi, kuno advertisement ni kuno bo kwrwi, jeta chini 1985 Practice and Conduct Rules of TTAADC, a boyo abo mention khlaijak tongo. However, ang abo tabuk sana thangya. Tamkhe ba ang chini GS bai ekmot je Tripura Sikla Bodolok je PIL kaisa High Court o appeal khaimani, chwng abono kha bai khuk bai no abono chwng yachago ba chwng support khaio. Dui, tini chini sikla bodolong thani kwbangma proshno budok tongo. Even norok tabuk chini norok sangbadik kiching song nongno bo ang obo sana muchungo. Bubagra Pushpabanta Palace phalnani swkang Tata Group no bwrwi bodol TSF, TISF andolon khlai rwkha. Lama lam kutung satung satung hiyawi. Ulo tamo wngkha, bono bo taisa MOU, Memorandum of Understanding o Tata Group bai khlaikha. Dak chwng aswk jora tei thagwi tongkha. Paithago le Bhumi Puja kok wanjwi bai. Chini Kokborok khe pala kaimani. A pala kaimani jagao se Bharatni Swarashtra Montri Amit Shah tongo, Tripura rajyoni borom gwnang Mukhyamantri tongo, chini Bubagra uposthit tongo. Taile bo tamo sana nai? Bo ba phalini rwkha ble puila khaliya, chini oitijyo rokha, chini culture rokha hwnwi. Taile bo niji tongwi se, o pala kaimani jagao se bo se niji uposthit tongla se. Taile Tiprasa rokno bo thok ya da? Tei kaisa proshno, nong thani norok bo uansugwi naidi. O Ujjayanta Palace no buphuru bo phali kwlangnai bising chwng kebo ter manglak. Ani le bwkhao belai kheno mithigo. Bo palace, Ujjayanta Palace no bo phali thangnai. Bo tumungno Tiprasa rokni bagwi kha sugwi tongkhe, aswk omo chini oitijyo, omo chini culture hwnwi chiriknai borok, tini bo bahai khe Taj Group no oro bo phali rwkha. Tei se sauka, aro chini borok chakri manai, tam chakri manai chini borok? Cup bearer wngkha ta, cha cup tungnai, twlangnai, manwi hunai, abono de tam manai, abo da swngnai. Tini chini sikla bodol wngthani obo se tini ang swngna muchungo. Chwngno ki omtwi de bo khlaina nai? Je chini oitijyono bo phalwi ses khlai klangnai. Dui, tabuk je Pushpabanta Palace no phalkha phalkha, Ujjayanta Palace no buphuru phali klangno chwng abo naisinglai tongdi. Tumungno norok phalnani muchung ya, chini ochijjo narwkna hwnkhe phaidi. Tini no khorang ma tisa sinai. Tini no chini sikla bodolrok oboni biruddhe ma bacha sinai. Sudu chakrini belai simi ya. ADC elakani tabuk je prai 400 jona moto pension thangnairok pension maya, tam karon? Tangwi ang tini kaisa no proshno swngna muchungo, ang bo salsa aro chair o achugwi phaikha, chini amolo onek pension thangkha, kebno chwng delay khlaiya, potapot chwng jotono pension rwo, bor khe tangwi maya. Tangwi maya. A rang biyang? O rang tini borok bidesh bormon thango, London thango, homuk thango. Borokni rang abo jonogonni rang. Pension maya, khub to tabuk ang bono support khlaio, andolono phaidi. ADC ni chwng chini borokni bagwi sini ADC chongjakmani. Chini Vice President srai srai khe saka. 1984 o Indira Gandhi ni amolo mo rwjakmani. Aphuru ni je leader rok, satcha leader, kubui kok sawi nai chwngno ADC kwlang thangkha. O ADC manwi kwlang thangmani, je area chwngno ri kwlang thangmani, o area no rokkhana bekkhon khlainani bagwi tabukni netritwo rokno ri kwlangjakha. Tabuk o ADC elakani chini bubagra sao 1 inchi jomi chwng yakarya. 1 inchi ya. Tabuk khe elaka sei. Bisramganj elaka, ADC elaka o kwlaio, bahai khe abo nogor ponchayat o kwlaiman? Bo ain tei ano sadi. Taile nwng tini ADC authority tongnai rok, norok mukumu ja tong. Norok mukumu ja tong. Buko bubagra nwng 1 inchi jomi sarbona hwnai. 1 inchi ya tabuk. Kilometer meter se tlangjak tongo. Nwng tam bukhugo tamo nwng kok saimaya nwng ubui tong. ADC authority tini tongnai, bong thani bo proshno. Public rok nongno ba rohorkha bwle, norok chalok di hwnwi tangwi. O tini sikla chalai rokni bobisot tongo. Chwng jara tini boyos wngjak rok sini chwng ja khlaimani khlailangkha. Kintu o sikla chalai bodol rokni bagwi bongni tam bobisot? Tam bobisot o ADC tamo khlainai? Tamo rwnai? Nono chalok di hinwi rwmasa nwng se bebak chawi nwngwi durnitini kok to saliya. Salsa prokashye mathe moidane chwng omno ma sanai. ADC o jebebe durniti wng tongkha. Kajei tini o jagao bishesh koyekta issue no twi no nong thani chwng saklaimani. Norok sa obo tabuk bopti khe norok chini takhuk tei bukhuk songni bwskango omno tisanai. Nongno ang koijao, kubui kokno kuno din hui ta tondi. Bastob belai rurokni Bangla kok bai tongo. Soito kok sakai bon chai. Omo bastob soito. O kokno chwng tini sai tongo. Hambai, chwng o sujok tini salai. Tei kok swngjaknai rok. Kisa songkhipto ang kok sanai je obo tabukni youth ni uddesho twiwi tei ondho bhoktoni uddesho twiwi ang dui ekta kok sana muchungo. Kok wngkha mo se. Sixth Schedule adaini itihas no chwng sai mano. Student life theke tini chini respected president, youth ni student leader tongmani chini Chandan Tripura bo. Chwng jotono TSF base phaimani onek borok to silai twi phano to ongkhorkha. Thwini binimoye Sixth Schedule mankha. O Sixth Schedule no jekhane rokkhona bekkhon khainani khomota kwrwi. A somoyo CPIM dui dui jon MP parliament tyag khai phaio, somorthon khaiya, ebong Congress ni torof theke Ashok Bhattacharya totkalin রক্তের বন্যা বয়ে যাবে, ADC দেওয়া হবে না। Congress president. Congress president rajyoni Ashok Bhattacharya. Abono khondon khaiwi prayato Pradhan Mantri Indira Gandhi Tiprasano khairogwi Parliament o bipul vote amendment khaiwi, bill amendment khaiwi chwngno Sixth Schedule rijago. Oro teisa kwchar bazaro kok kakha, abo sufficient ya, chwngbo abo uansukha. Chini Tipraland dorkar. O Meghalaya rok hai Article 244A phan dorkar. Abo swayang sompurno wngnani. Kintu jeta orobo Tipra Motha bai add khai rijak kha greater sobdota. Abono chwng rommaya, chwngbo Tipra Motha wng tongmani puila. Ulo rommakha, protibad khaikha, nini sobdono tisadi, delete khaidi. Nwng aro antarjatik add khai rimani karon tamo? Mane o ta manthung, Tipraland ta manthung, eba jor golai sao nongni media ni madhyam twi, ebong uddesho abono, ebong abono sopol khaikha. Sabni followers wng sio, tini sara Bharatborsho tangwi ei tabuk thom thom poristiti. Ar ekei kaidai nwng oro Sixth Schedule ni rules no break khaiwi, Sixth Schedule rule to tongba, 3 mas, 4 mas pore oath taking khaiya na. Duijon EM bai nwng mane tabuk kuram kaiya wngkha hai, EC kunu siddhanto se thangmaya. Nini abo pura puri se oboidho. Tabuk jeta chole tongma to oboidho, oboidho babe abo chura karbari chole tongkha. Nini aro kunu EM TM kwrwi, kuram le jemon temon. Duijon EM bai de ADC. Tar mane tam sade man. Ekjon EM. Today or tomorrow. Jate reis wngthong. Tiprasa TTADC manwi bo kunu wngya hinwi parliament o kok khathong, swbai rijak thong. Sei uddesho twiwi tini Tipra Motha twi sorojontro khaiwi ei BJP government sorojontro chalogwi tongo, ebong abono no follow up khaiwi tabuk bo oath taking naharjakya. Kunu din wng namba, wng da man je VC election 5 bosoro wngya, nirlojjo, Tiprasa dorodi, abswk ondo bok tongkha, Tiprasa kwmai thangkha, bujidi. Chwng backlog, kisuta backlog o kwlai manse, then and then swngdi, oborok thangwi neta rokno thangwi gherao khaio. Backlog puron ma khainai. ADC oro Bamponthi sason khai thangkha. TUJS Congress sason khai thangkha. Kuno din recruitment twi mwtwi wngkha. Rok rok ur ur EM ni nogo thangmano. Thangwi sanlaio. Nucleus budget tongo. Development lama sanlaio. Khailaio. Maya tongya. Sadharon mokol kicha naijaknang se 50,000, 1 lakh taka treatment ni bagwi financial assistance rijago. ADC bai. Ang sudu state government ni kokno saya, tini tam mankha. Ahain tonglainai chwng haida. Abswk da chwng ondo bok tong thaka. Aro hindi, nwng yakung su su twi nwngdi o kungsa daily ek balti khaiwi. Chini kunu bada kwrwi. At least you have to be sure what is your output upon the Tiprasa people. What you have done? Nwng phunuk di. Challenge khe bongno. Mo je tabuk VC election wngya ebong ei Nagar Panchayat ghosona di tongmani ADC village no VC no cover khaiye o Kanchanpur o Nagar Panchayat swnamnai hinwi announce wng thangjak wa ADC area. Hingke ADC area no nwng mwtwi khe dokhol khaimani, being a ADC authority, nwng kunu case file khaiya to khaiya. Not a single member raised on the point. Kunu ekjon elected MDC, EM, CEM, paikha. Sudu tamo chirik laio, ayuk loktong, ayuk loktong, tangwi chirik saide man, vote o bwchanani. Chwng sakai tam hin, eko Sidam Debbarma, Dinesh Debbarma song, ma bwchai liya khe sakate, tak bwta bwchai tongo. Ha? Chwng ma bwchai ebang je thuya sak sai thalai, je mak thampano jodi chini youth ni bisingo sisajak tongkhai, chwng bongno twi andolon gorinai, oborokno Tripura theke hotor rinai, Tiprasa je sorojontro chole tongmani, tabuk je constituency chole tongmani, ADC swbainani bagwi, obono chwng jesa khe phano tibro protibad, tibro andolon khainai, somosto NGO, social workers jotono nuhunwi nai chwng andolon gori tisanai. Ang ei ADC area exclusion thangmani bo chwng case o thangnai, dorkar nangkhe Supreme Court o thanglainai. Jese pang tong, dikha khai pang tong. Chwng bongno asai tongya. Sixth Schedule Tipra Motha tuya. Sixth Schedule chwng jur bolai sao. TSF, TUJS, TUKS bongni andolon ni phosol ebong totkalin sei yak tisanai bokbo oboni oro ongsidar. Tini amtwi experience holder borokno tini sorokmani karon tamo? Je yes man, bono twi prosason khaimani karon tamo? Bo a rules siya. Khoroknwi bai bo ADC chole manphung. Ari ekta club se chole ya bole. Ekta club o bini full fledged ek tritiyangsho bini meeting o two third jodi wngya hwnkhe club meeting se cancel wng thango. Nwng ekta prosason chini emang no onek thwi rilangnai tongo. Atta santi manglak bong thwini. Bongno bo dungwi war phai naidi. Ang ahban khainai, ondho bhoktono bad rwi, tini jara sichajak, sitwtwi bo bukhuk lokjakya, abono ta kiri thong, ang youth rokno ahban khaio, phaidi, chwng logi rinai. A kok sainang, nongno belai khe hambai. Sir, Tipra Motha bai TSP ni tabuk kuno official relation na tongkho? Na, kuno kwrwi. Kon kwrwi. Bahai khe proof wngnai abo? Proof chini samung humung bono iko chwng to tabuk Motha je prosason tongnai. Bo to bono alada se registration kari sikang khai TSP no bad rwi. Please. Bini proof khai chwng TSP, Bharatni Nirbachon Commission. Adhikarikni, commission ni under o register. Chini alada registration number. Sob kichu tongo. Borok ni borok. Chini register. Borok ni. Ebong borok TSP ni chini sara nai 2021 o TSP ni registration bai borok vote bachakha. TSP ni symbol bai, TSP ni, tabuk je Mothani flag bo TSP ni flag se, tabuk je Mothani symbol bo TSP ni symbol se, anaros, chini se bo. Kintu borok oboido babe ulo jitimani pore, MDC wngmani pore, Tipra Motha State Assembly o jiti phaimani pore, borok Nirbachon Commission o bising bising sorojontro khlai joto borok omo khai tongkha. Actually, obo to jehetu obo to babe borok je tamo symbol na tongkhe no, tamo, Chwng rokha borokno, chwng letter issue khaijak. Chwng letter issue khaijak. Chwng already letter issue khaijak. Letter issue khaiwi chwng already borokno joto, even including Maharaja, TSP ni wngkha tongmani borok, candidate tongmani. He diba? ADC ni MDC tongmani. Chwng borokno show cause khlaijak. Show cause eto din bisingo norok answer rwmaya hwnkhe chwng nono expel khlainani, chwng expel bo khlaijak. Khlai rwkha. Borok chwng bai kuno somporko kwrwi kha. Hwnkhe nwng je samani question khlaimani, chini symbol bai flag ma lamani, borok bahai khe tubkha saimanya, jono khogwi borok already symbol bai mono Nirbachon Commission symbol naisikha ta. Naisikha. Hoito se rang puisa ni kusu wngkha na. Na, na. Abo. Jehetu obo hapang bisi bato lai thangkha, tabo idani choli tongo, hapang khai tongo. Beba aphuru le tamo hinwi kok kwchaya no, je TSP. Tang kaya tongnai notice rimani chwng kok sai tong bai. Chwng bono notice rijak, chwng sangbadik sonmilon khaijak. Sangbadik sonmilon khaijak chwng, borok expel khaikha hinwi. Nwng kwrwi na ta aphuru. Ekdom nogo nogo si by post o. By post, speed post o rohorjak. Even Maharaj manjak. Registration khai rohoro. Jotto manjak borok. Tabuk le bongni je Tipra Motha ni je symbol khai je Tipra Motha ni je obo khaimani obo ki registration kuno obo de wngkha. Abo chwng naina Ang apno clarification. Jokhon kono party assembly o ekjon phano wngthung, duijon phano wngthung, 80% ni above vote mankha hwnkhe, recognize, borok recognized political party. Kwnwi election commission o tongo, unregistered but unrecognized political party and recognized political party. Muitu da man, 1980 Ratna Prabha Das, Amra Bangalini khoroksa bwrwi bo pass wngo, othocho bo pass wngmani abo khoroksa baino bo recognized political party wng thangkha. Tangwi o vote ni percentage o borok kwbang mankhe recognized political party wng thangkha. 8% da bujo makhai nung. Kintu borok register nangya. Obo register theke manai, chini khe tabuk register. Chwng register nang. Chwng Election Commission of India ni register party, Tripura rajyo sab sab register party tong, TPP hinwi kaisa tongo. Chwng tongo. INPT kwmai thangkha. INPT delisted. Delisted kwrwi kha. Borok kagoj potro. Hinkhe tei kaisa tongo, o Ubon dol, ei je patari. Patal. O, ei TPP. TPP borok na. Hinkhe Amra Bangali bo ta kwmai thangkha. Hinkhe tak Tripura rajyo twisa, o kwmai tong sio. Wngya khe o TPP bo khwna soni phano kwmai mano. Kwma o buphuru o yearly return mariya diba? Yearly return. O return rili hwnkhe bok bo kwmai thang chwnai. Acha sir, taising jehetu TTAADC chongmari bataimani yagulo tabuk EM forum ni rijago. EM forum ni bai je government chalok tongmani. Soboni gafilota ki obo ki, 120 jon ase chakri illegal telangmani bagwi da omo hai khe tonjakha bom hai nwng. Bongni, nwng sabno blame rwna ba, chwng birodhi opposition. Suppose Tipra Mothani Supremo sabo Raja, EM sabo, CM sabo, Runel sabo. Bo bul khe khe nwng ano question khainai hai da. Nok swngna nangle thanga. Acha. Nwng kuram se kaya nwng mo oboidho hinwi sao chwng hinwi sadi. Chwng to case khainai. Chwng to sakha bole, chwng ektu age chini vice president. Chwng 1 mas tei 1 mas naisingnai. O hai khe swbai rwdi hinwi. Oboidho, sompurno oboidho bhabe chole tongo, borok jodi overtaking nahari majority khaimaya, chwng case thanai. Puila, ang nono sai khna rwnai. Jehetu ang bo o chair o achugwi phaijak, chwng bo 300 jona Kokborok teacher, chwng twijak KVK. Niyom tamba, puila nini cabinet o, orthat executive committee o no chwng thik khlaio. Khorok bwswk chwng cabinet langman ba teacher ba je department ni jani department bwswk tong, abo puila nahari. Nahari paibai nai, aboni pore chwng advertisement. Advertisement rwmani pore financial chini bwswk tong, financial allocation ability. Fund bwswk tong, nini a fund no naharwi chwng chakri rwo. Nini nwng chakri nakha thik no, nwng beton se rimaya wngkha khe nwng chakri twlangmani tamo ortho? No, that is not the rule. Rule hwnkhe je nwng 120 jona twlangmani bini je beton bwswk wngnai, monthly bwswk thangnai, abo hisab ako khlai budget o nwng romwi no abo nwng ma khlainai. Borok tak beton lepsa puisa rimaya je twlangmani sompurno oboidho. Aboni bagwi thajingo saya, tangwi advertisement riya, tangwi bising bising twi twlang, ek number bul. Dui, nwng tangwi nini executive committee aro nwng je pass khaimani abo copy ebong financial allocation aboni bagwi rang najakmani abono nwng record show khaimaya borok. Show ma khai. Maya borok maya. Aboni bagwi omo illegal maya. Hinkhe aboni bagwi jara tini ADC ni kormokorta, hotta korta bidata borok bokhorok khe omo wansukya da. Ang taisingo saka 1985 TTADC Business and Conduct Rules aro porinai di hinwi sadi bongno. Sadi, ang bo a chair o aswk phaijak. Ang bo EM education wngwi phai chakri rijak. Ong tingya. Pension. 400 jona tok pension maya. Mohon Bhagat se tabuk chini ADC chalok. Maya. Ar ang biyang thang pension ni rang. Half pen leader. Chwng tongphuru khoroksa pension maya wngya. Je matro pension thangkha, logi logi no process khai. Khoroknwi case khe. Tamo karon? A rang no borok no sai khlai kha. Bithi chai paisa nang si puisa kwrwi. Hingke? He, pension rang naising tongo. Oro se ke ukil no rang rwi case khainai. Tabuk obono jonom. Nong question obono. Nor bo wansugwi naisidi je tini 400 jona moto teibo phai tongo. Borok je pension maya, o borok tamkhe bihik bwsa buchinai, mwthangnai. Haikhe da omo da ADC. Abono, tini obono, ar to nwng jodi teibo query swngna muchung khe, we are ready. Acha, tongmani dada. Kaisa nwng question khaimani ang clear wngya, nwng question tamo samani. Na, na, jehetu norok to birodhi party bai hwnma. Hingke je o jaga to 120 jona illegal ba tang kha, phiya ba norok bo sajak tongo na, hai de ba? Obo ki soboni o kok bai, omo hai khe EM je tabuk chongliya, khoroknwi chongmani bai borok haphang chalok tongo. Abo saboni mane? Mane, saboni bul da. Abo to common thing. Tongdi ang. Abo swngna nangya. Borok siya ya. Bubagra bo siyo, jara tini aswk tongnai bo kaham bo siyo. Sibano je rules tongnai, bono overlook khai, sak nangya oi borok khlai tongkha. Main karon wngkha borokni logesong BJP. Birud khainai kwrwi. Birud to khai tongo, birud khaibani chwng khaio. Birud khaio. Borok samung nangya, kintu tabuk khe uchit sikha. Chwng government ni oro nana hinphano waitham chwng deputation rwkha. Governor chwng bai malaiya, boni kok bai. Chwng governor ni secretary ni thani o kagoj yapharwi phaikha. Chwng press meet khailiya ei karone, karon chwng governor bai malainani chwngno sujug riya. Sujug rwkhe chwng press meet khaikha. Chwng chini demand no yapharwi phaikha. O demand no chwng details information phaikha. Kok khai borok tamo wngwi o khoroknwi bai chalokha, abo bubagrano swngkhai se sinai. Abo ki ain swngo? Abo norok swngna kwlaio. Chwng to protibad khai tongo. Do, tabuk khna gadi do. Phone bai phone. 2 number, record narwkdi. Bo je ekta kok sakha, chwng live o phaiwi. Chwng bo media hoito sao, hinwi. हम तो बीमार था, हैं, बीमार था, देख लूंगा। এত তো বিমার bo, je ekdom saline bai ma tongo, oxygen mask bai ma tongo. Chakri nagwi beton man paikha, bo kunu kok saya. Tabuk High Court o jokhon wngkha case khlai khana khe bo bini hamya hamwi thangkha, hamwi thangwi हम बातिल करके दे, batil bai khaimani bo court ni solai, bubagra taile High Court ni solai tori tongkha na. Mane bini khomota High Court ni solai bari tongkha da. High Court ni matter no bo hostokshep khlai mano. Ulta case wngmano bo tabuk batil khaikha. Acha. Nwng bo power tongmani ang sai. Nwng bo power bono batil khaikha. Je borokno nwng chakri rwdi bo power nwng bono batil khaikha. Khaimaya, beton se nai tongkha. Ratarati posting. Chakri mankhai offer swijak tongo, temporary. Temporary ya, ekdom regularize. Beton se wngwi thangkha, beton se man thangkha. Abo tamo indicate khai? Mane khokmani. Khokha jokhon ratarati no khogwi paisinai. Kintu manjagwi tongkha. Manjagwi tongkha. Tai kaisa obak kando. Je borok kok duijon officer no show cause khlaikha borok. Sub JDO khoroknwi no. Nongni bisingtwi chithi leak wngwi tongo. Chakri mamani offer rok nongni bisingtwi leak wngwi. Bo bahai khe court o sogwi. O borok rok je chakri mani bahai court o sogwi. Bono show cause khaikha. O show cause ni chithi jodi tini High Court o submit khaio, ses bile borok. Ses bile. Chakri ki khogwi rinai jinis da? Huijagwi rinai jinis da? O borok join khaibo giri khulugwi de hai mukhang hui thani join khainai. Hinkhe o receive section o bini offer joma rwdi, o receive section o borok keno bo phunukya, ekebare mane confidential file hai khe de nanai ba. Chakri to open to all. Ang chakri mankha, ang receive o thangwi ani kagoj rikha, ani offer joma rikha, ang baphuru join manai, abo to open to all. Abo ang khoi nangmaya wngdi. Sutarang borokni activity ni bisingtwi abo poriskar je omo backdoor twi wngkha, backdoor. Chwng saliya, omo omukni ber rang chakha, aswk lakh chakha abo saliya, backdoor hinkhe bujina se, backdoor chakri. Abo simiya, tei ekta kok, rajani koyekta bite khnakha ang, moni protikriya tamo rikha. Bini koyekta bo live o nukjakha, dui din pore no hino nukjakya, nukjago. O Modi nukjakma hai ta, parliament khe thangya, hor diba rok hai nukjago, aptwi ta bo. Hingkhe bini bite khnawi ang obak nangkha. Somebody bumung mention kwrwi, somebody jealous khai phung bini proti. Bwswk Tiprasani develop khai nini proti aswk khe jealous, wanjwi pha hwnkhe nwng sadi ta mention khai di, mwtwi phano jealous khai ang Tiprasani bagwi mwtwi khaina thantani. Ekaba sadi, jodi bo service rule o, recruitment rule o, needy basis ullekh kwrwi tongo aro, that jeta chini president samani, nini khe abo priority rijago je wngkha tamdane merit basis rok. Acha. Nwng abo phan sadi, bongni background mwswk eto poor of the poorest. Bong bagwi ang khaina thantani no jealous khaijago hwnwi. Abo phan phunuk di ta nwng. Tamno base khaikha ba. Ano bising do previous executive member rok phano, ha, previous executive member rok phano mo siddhanto thangkana. Bo bok bai achukna kwlaio. Aborok tak phano tong phano bele kwthang. Bodo rogo ma bwchaya phano. Borok bai achugwi salai di ta nwng bai nwng no chwngno khogwi no. Puila recruitment phuru se chwng deputation ri phaikha memorandum. Rang kiphilwi rwdi hinwi saikha chwng. Teisa, teisa recruitment khaiphidi. Bo kaida jate jonogon joto sujug manna jani. Ar mo rang khe bui khoros khai phaikha. Mo kiphilidi, kiphilna gosejak. Mane valueless kok. Do, bini kunu value kwrwi kok. Nwng phungo ek kok sana, sarigon juda wng thango. Mobo amtwino tabuk jeta chole tongmani. Nwng ADC, non tamni jealousy nangnane, jealousy ya. Nwng against the constitution, against chini porishrom chini thwi rwmano nwng betho rohor tongkha. Total corruption. Ha? Nwng tabuk corruption wngya. Totally corruption. 1 lakh taka khoros khaina hwnkhe se 1 lakh nung na ble, EC siddhanto nago. Nini bai khe kuram kai tongkha ba kwnwi bai ba, nwng ta koti koti rang khoros khailai tong. Ha? Pura puri sikok kam, mo dakat se, Tiprasani bokhorokno bui chakha. Mo muti khe soi tongna kok ya, norok bo kisa amse tang bai di. Norok bo kisa bukhuk kisa swngwi di, ta kiri di. Chwngno se ulta proshno khai norok ba o gudi media hai, tam bono se swngna kwlai kwlai tam kiri tong ba. Tamo ADC bono chwng ridi kha hai da, bo khe thikadar. Ha? Bubagra maya gwnang bo phai se mwswk phano Tiprasa udar wngnai. Nwng boro tong, half pant se kam tong na nwng chwng andolon khai phuru. Ha? Nwng tang khasiya o? Nwng tal bo, bo obiggo borok tabo kwthang tong bai ko, bongno swngwi di. Chwng mo ta khai hwnna norok phataro sapaio. Swngdi. Chwng tang norjak. Ang Dinesh Debbarma ni norok bumung se ta narwk de, nini Tipra Motha o ang ta narwk. Koyekjon experience holder no narwk di, da sidam sipa narwk di hinchaka. Te koyekjon bumung saka, mane amla rok bisingo. Acha. Bongno narwk di nini advisor bo. Narwkya. Narwkya. Bo je borok yes man. Ahai khe soi ridi. Abono ton. Tini CM ma khamung ubo phano. Phano sike maya. Tangwi IAS cadre ni borok prosason chalok phainai. Aswk yes man wngno ba bini dara no wngna ta. Obo to mar. Abo chini bagwi khub harmful ebong chwng odur bobishyot no naharkhai mono depend khaiwi chwng darko thana sara chini kichu kwrwi. No alternative except utkhat. Democracy no rokha khaina hwnkhe utkhat ma khaio. Bo jemon Motha khaiya hwnkhe nok se sokjaknai hima hai. Chwng nok sok riya. Bulai riya. Phaidi, tibro protibado se phaidi. Chwng a culture no tubna naiya, ubung yako. Chwng asa da khaiman, ADC recruitment rok mutwi wng nai. Puisa bai phaljagan hwnwi khwnai paikha bwle tak 120 jon bisingno saboni bwswk, sabo bwswk lakh rang rikha, okhor tong le. A beton chai tongnai rok bo hello khaio, ang bwsa bai phano. Chwng khairogo. Ya, jani, tabuk sobche uanama singsa kha hai. CEM, CK Jamatia EM, o khoroknwi bai da ADC cholina. Oboidho abo. Baki tai sat jona, noi jona ni bisingo dui jona hwnkhe sat jona biyang tongkha. Nini executive committee meeting nungna se kuram kaya bile. Two third tonga nangana. Wngya khe by circulation phano pass ma khaio. Mo khe by circulation phano pass. By circulation bo system tongo. Tongo. Aphang bo, aphang bo guri nasa dui jon guri tongo na. EM se kwrwi ble. Dui jon se guri chini abo. Oro joto sikok mangkhok khlai chalai tong phai nwng tei kun. Kichu khaina kwrwi khe. Tao ang last kok khe sasini do. Bubagra ya. Rang to phai tongo, tribal welfare khobor na haro chwng. Chwng agi. Rang risi phai tongo. Da Dinesh, chwng agi ake kok sakai, nwng media o chini kok khakai. Chwng sui musuk. Mo offline o do, mo bo sakai tongmani. Tong nai di. Online. Aja, isi, nwng tang khablai. Kok kwrwi, kuno ekdom freely se sa. Freely no. Chwng ba tao. Chwng kubui kok no sao. Tabuk kok ta, Bubagrani page o thangwi nai di. Tamo comment khai bono. Ang naikha. Abo nai lab kwrwi jono. Tao ulta choli tongo jomana. Agi jono sui musuk hino. Aboni bagwi no bo Facebook o phai sao, uskango. YTF jago. YTF no comment khai di, ai khai di. Jago sai di, norok kam khai ya, order maniya. Norok tabuk bwskango YTF kwtal committee khajaknai. जो एक्टिव, जो एक्शन में आएगा, उनको हम रखेगा। जो एक्शन में नहीं है, बाद में। 200 jona nai tongo. He, bwrwi rokni narwknai, bwrwi rokni change khainai, chwla chance khainai. Mane Chondon Tripura no tokthar di sanai, Sridam Debbarma no tokthar di hinai, Dinesh no tokthar di hinai. Live do live. Kuno osubida kwrwi. Kuno osubida kwrwi. Kwrwi. Obo bagwi chwng ba jail se khati phaijak dophani bagwi. Kiriya. Geneva issue ni bagwi ang 2.5 mas jail o tongjak. Ses porjonto jabojibon karadondo se ang. Jabojibon ang jail se ma kothai kokya. Ani kopal kharap. Ang nokhorwi rikha. Ang ar 2 din bachina ang thwi sai thanai. Ani bwskango. Chwng kung kung sai thanai. Ang jodi rang lakh, koti takani bagwi ang ani. Na, thik no kosto tongo. Chwng satisfaction tongo. Sama babu swngkha kok thaisa se. Ang Nwng chakri khaisi na, ma da che. Nwng kharina muchung ya hai da. Bai ke chana sa hinso. Offer chiri ka phai. Thik ase. Ge jotono no hambai. Je tini chini press media rok chini takhuk song je chwng bai cooperate khlaimani bagwi tai chwng tini jeta kubui kokno chwng tini saklaimani abo norok bahaino obno kisa sawano hwnwi khachungo. Tabuk nino chwng je kirinai Shakespeare sama hai, je thwinai, je kirinai bo salo 100 bar thwiyo hwnwi. Chwng kiriya, chwng kubui kokno sai thangnai, abono chini borokni bagwi chwng o kokno tini TSP chwng andolon khlainai. Ebong India tabuk nai nai di, Gen Z youth group rok jebabe bachakha tamni birudde, kubui ni birudde, jeta onnai ni birudde. Chini oro bo paper leak out wngkha. Norok jotono sio. Othocho chwng a je oborok hai khe chwng aswk andolon kotor khlai manya. Kintu tabuk sikla chalai rok jotono buji bai kha. Tabuk le nongkhor sinai. Chwng bo nongkhor sinai tabuk. Hambai. Chwng aswk.